Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллӑ телеертӳҫӗпе, Пӗтӗм тӗнчери чӗрӗ планета экологи юхӑмӗн председателӗпе Николай Дроздов академикпа тӗл пулчӗ. Николай Дроздов Чӑваш Ене ытахальтен килмен. Унӑн миссийӗ питӗ ырӑ. Вӑл Раҫҫейӗн чи ҫӳллӗ флагштокӗ проекта пуҫарса яраканӗ пулнӑ май кунта хӑйӗн сӗнӗвӗсемпе килнӗ. Проектпа килӗшӳллӗн Мускавра патшалӑх ялавӗ валли 175 метр ҫӳллӗш флагшток вырнаҫтарасшӑн. Тата тепӗр тӑваттӑшне, 105 метрлисене, Раҫҫейӗн тӑватӑ енне палӑртакан тӑрӑхсене лартаҫҫӗ. Шупашкарта вара ҫӗршыв чӗрине палӑртакан флагшток вырнаҫтарас кӑмӑллӑ. Николай Дроздов ҫапларах йышӑну тунине Чӑваш Ен Раҫҫей варринче вырнаҫнипе тата кунта тӗпленнӗ 128 наци ҫынни туслӑ пурӑннипе сӑлтавлать. Тӗлпулура проекта пурнӑҫламалли тӗп хулари вырӑнсене сӳтсе яврӗҫ. Хальлӗхе флагшток вырнаҫтарма тӑватӑ вырӑн сӗнеҫҫӗ. Хӗрлӗ тӳрем, юрӑ уйӗ, оперӑпа балет театрӗ патӗнчи картлашка ҫумӗ, трактор тӑвакансен культура кермен ҫывӑхӗнчи лапам. Ҫак проекта пурнӑҫлани патшалӑхӑн тӗп символӗсенчен пӗрне, унӑн ялавне хисеплеме вӗрентӗ, терӗ Михаил Игнатьев. Ҫамрӑк ӑрӑва тӑван ҫӗршыва хисеплесе ӳстерсе пирӗн малалла утмалла. Николай Дроздов Чӑваш Ен Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева 2013-мӗш ҫулхи Пӗтӗм тӗнчери экологи премине парса чысларӗ.